prière encore dédaignée. Oh, madame, il faut, sur mon honneur, que vous n'ayez pas d'âme. Quoi? C'est donc vainement qu'exténué de deuil, étouffé de sanglots, à tes genoux je tombe. Faudrait-il donner ma généreuse tombe pour piédestal à ton orgueil? Dieu qu'il s'est déjà passé toute une année, depuis l'heure où, naïve, heureuse, abandonnée, tu versas dans mon sein tes aveux et ta foi, et que, pourtant, hélas, par un caprice austère, de scrupules et de honte, incohérent mystère, vous n'êtes pas encore à moi. Malheureuse, sais-tu combien tu crucifies ce cœur loyal et bon qui t'avoue sa vie? Tout le jour, sépulcral et morne, et l'aspect d'un de ces noirs damnés que nous dépeint le Dante, et un occulte reflet, mon effigie ardente, impose à tous crainte et respect. Tout le jour je suis pâle et je baisse un œil terne. En vain devant son Dieu ma mère se prosterne, pour conjurer les mots qui me rendent vieillard. En vain, près de moi, les artistes mes frères, pour ôter à mon front ces teintes funéraires, causent des prestiges de l'art. Heureux, lorsqu'échappant leur sollicitude, je puis m'aller cacher dans quelque solitude. Là, j'use ma pauvre âme et délirée d'espoir. Je pleure, et mon baiser tombe mélancolique sur la terre d'ébène, amulette angélique, conquis au rendez-vous du soir. Là, mes esprits fougueux nagent de rêve en rêve. Un souffle incendiaire autour de moi s'élève. Le vertige m'entraîne en son fol horizon. Comme un ouragan sourd, mon cerveau se condense. J'ai la lèvre brûlée, le regard intense. Je sens vaciller ma raison. Et la nuit, oh, la nuit, toujours ton simulacre, dans un confus mirage au flanc d'or et de nacre, est là qui rôde en sylphe alentour de mes sens. Ce sont 1000 deltas, ce sont 1000 facettes, où vivent dans l'azur, de tes beautés parfaites, les miracles éblouissants. D'abord la tête où luit cette candeur sublime, qu'on admirait du temps des guerres de Solyme, chez les filles de conte, au festin de manoir. Ta tête si rêveuse et si passionnée, si chaste dans ses langueurs, si blanche, couronnée de ses opulents cheveux noirs. Puis, ton sourire d'ange aux célestes féeries, ton sourire où se joue un cœur de rêverie, un essaim de pensées d'amour et de bonheur, comme au soir, quand l'oiseau suspend sa barcarolle, un groupe d'esprits nains danse dans la corolle d'une vertigineuse fleur. Puis, le galbe divin de tes flancs de sultane, ton charmant petit pied dont l'augure me donne, tes bras dont le contour brille, ferme et lacté, les globes de ton sein, suave cassolette, où j'osais prendre un jour d'heureuse violette que je garde avec piété. Puis ta grâce de fée, où l'art et la nature font de leur élément une intime mixture, tes airs abandonnés, tes 1000 attractions, en un mot, tout ce que ta vénusté rassemble, de frais, d'harmonieux, de pur, tout ton ensemble, d'ineffables séductions.
des visions me tuent. À chaque fibre, la volupté me mord. Dans ma veine qui vibre, je sens comme un bitume au corrodant ruisseau. Une robe de feu qui torture et dévore, comme le vêtement du perfide centaure, se colle à ma chair, à mes os. Et je râle, et je crie, et vers ton beau fantôme, je tords mes bras chargés d'un électrique arôme. Vois, dis-je, vois mon corps se calciner pour toi. Ne veux-tu pas donner un terme à mes supplices? Oh, viens, dans un chaos d'orageuse délices, viens t'anéantir avec moi. Démence, il n'entend pas le fantôme ironique. Volupté que lui fait ton étreinte harmonique. Il fuit, mais le désir, gnome au souffle fiévreux, reste et toujours ce railleur taciturne sur mon âme et mes sens, veuve du repos nocturne, distille un filtre sulfureux. Je voudrais pouvoir m'aventurer dans l'ombre de mon passé, nuage ossianique et sombre. Je voudrais le fouiller afin d'y ressaisir les mois, les jours, les nuits, les heures, les minutes qui m'ont vu déployer mes rages et mes luttes dans la fournaise du désir. Je voudrais pouvoir devant moi, sur ce marbre, les amonceler tous comme des feuilles d'arbre, sous le feu de mon œil, sous la chair de ma main, les tenir, les couver, palpables et visibles, puis les plans tout bas des mots intraduisibles, dans un grimoire surhumain, faire descendre en eux mouvement, vie et flamme, les doués d'une voix, d'une allure, d'une âme, les métamorphoser en un peuple d'esprit, puis envoyer leurs pâles et symboliques armées contre ton cœur de neige, aux femmes trop aimées, pour lui dire qu'il s'est mépris. S'il croit que mes 20 ans, dans leur chaud paroxysme, peuvent se contenter d'un pur platonicisme, et pour lui dérouler sur un mode puissant, l'hymne de folle extase et de volupté sombre, que le rêve éternel de tes charmes sans nombre fait chanter au flot de mon sang.